Hitchcock, Spielberg, Tarantino, mise. Luchd-siùraidh, luchd-ealain agus bàird. Tha stoidhle fa leth againn uile, a' gualainn chuspairean, mar gaol, ùidh, dòchas agus gràin, a' cleachdadh mise, on scene, structaran aithriseach, cinematography. Chanainn gun e stoidhle postmodern a th' agamsa, a' coimhead chun an saoghal didseatach agus culture pop, no popular culture, mar a chanas iad sa chànan eile. Tha mo shlighe chun a' mhullaich dìreach a' tòiseachadh aig am buidheann FilmG a tha seo. Is toil leam film! Dol seo. Ach a bhuail. Seadh a-nis, feasgar math. Tapadh leibh air fad airson tighinn. Nis, mar a tha fios agaibh, gach bliadhna bidh buidheann air fad ag obair còmhla airson film a dhèanamh airson FilmG. Ach am-bliadhna, tha sinn a' dol a dh'fheuchainn rudeigin diofraichte. Tha mi airson gun tig gach duine agaibh suas agus gun innis sibh dhan bhuidheann ur beachd-se airson deagh fhilm airson FilmG. Agus an uair sin, cuiridh a' bhuidheann ròpa cò am film a nì sinn, agus 's e sin am film a thèid air adhart chun a' cho-fharpais. Tha fios agam dè tha na britheamhan ag iarraidh. Cò th' againn? Tha na luchd-cleasaiche fhathast a' trèanadh, ach seo dè th' agam nam inntinn. Seall am video seo. Tha barrachd tuigse mu fhilmichean aig an dithis na Mary Rose. Dè tha sibh a' smaointinn? Glè mhath, Mary Rose. Tapadh leat airson siud. Cò a-nis? Hello. Seo Copperfield. Stad sin. Alright. Mar a bha mi ag ràdh. Gabh mo leisgeul, tha mi a' bruidhinn. Alright. Mar a bha mi ag ràdh. Bheil sibh a' ciallachadh Star Wars? Tha barrachd ciall aig Jar Jar Binks na an dithis seo. Tha sin gu leòr, a Laurie. Tha seo air fad a' cur sùine. Suidhibh sìos. Bogsaichean, bogsaichean, filmichean, bogsaichean. Cogadh nan Rionnagan no bogsaichean, chan eil coimeas eatarra. Dè mu na tractairean agamsa? Tha mi a' smaoineachadh an ath thuras feumaidh i smaoineachadh anns a' bhogsa, an àite smaoineachadh a-mach às a' bhogsa. Rionnag a dhèanamh. Tha seo dìreach boring. Film mu dheidhinn bogsaichean? Uill, cha bhi sinne a' dol a Ghlaschu am-bliadhna. Siuthad, suidhibh sìos. Is mise Niall, 's tha mise a' dol a bhruidhinn mu Need More Speed Tractors, agus feumaidh sinn tuilleadh speed! Ok? Seo am film as fheàrr air an t-saoghal, agus sibhse a' chiad fheadhainn a tha dol ga fhaicinn. Seo e. Nach robh sin math? So, dè tha sibh a' smaoineachadh? Tha fios agam, tha sibh air fad ann an shock, nach eil? Tha barrachd revs ann am bicycle na tha anns an tractar seo. A Chaluim, bha beachdan nan sgoilearan eile inntinneach. Tha fios agam gu bheil thusa eòlach air filmichean. Tha mi an dòchas gu bheil deagh bheachd agadsa. Siuthad, èirich suas. Nis, tha fios agam gu bheil tòrr beachdan agaibh airson filmichean, ach na bi air ur leigeil sìos mar nach eil am film agaibh air a thaghadh. Chan eil fios agam ciamar a tha seo a' dol a dhol. Tha mi cinnteach gum bi e gu math faisg. Bidh seo furasta. Tha mo bheachd-sa dìreach sgoinneil, agus bidh e air fhilmeadh gu brèagha, a' bristeadh a' cheathramh bhalla, overtly anthropomorphising. Ònfant terrible, airson cumail ri cuspair na bliadhna sa strì, gan toirt air falbh bhon dòigh-smaoineachadh a th' agam fhìn. Dè tha sibh a' smaoineachadh mu dheidhinn siud? Dè bha siud? Uill, Miss NicDhòmhnaill, dè tha sibh a' smaoineachadh? Tapadh leat, a Chaluim. Agus tapadh leibh a h-uile duine. Am-bliadhna, 's e cuspair FilmG strì, agus gu dearbh, 's e sin an seòrsa latha a bh' agam fhìn. Ach tha mi a' smaointinn gur e rud a nì mi, gun tèid mi ris an fhilm aig mac mo bhràthar, Niall. Cumaidh sin a-staigh ris an teaghlach co-dhiù. Philistines.